Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Хуссар Ирыстоны мысынц стӕс азы размӕ хӕсты трагикон цауты. 2000 азы ӕстӕм августы Гуырдзыстон ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Гуырдзыстон радон хатт судзгӕ цалхау ратылд нӕ зӕххыл ӕмӕ ӕгъатырӕй цагъта сабыр цӕрӕг адӕмы. Фыдохы митинджы хӕсты амӕттӕгты рухс ном ӕрымысыдысты хицауады уӕнгтӕ, президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ уазджытӕ. Сӕ кӕрон дӕр нал зынд, адӕм цыдысты ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрдтой Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты мемориалмӕ. Республикӕйы къухдариӕгад ӕхсӕнад хистӕрӕй, чысылӕй. Ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц уырдӕм. Рымысынц 2008 азы августы хӕсты цаутӕ ӕмӕ ссарынц ӕдзард хӕстонты рухс нӕмттӕ. 2000 азы ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ ӕхсӕв ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы историйы. Уыцы хсӕв гуырдзиаг агрессортӕ бырстой Цхинвалмӕ, знаджы артиллери ӕмӕ ракетӕтӕй ӕхстой цӕрӕн бынӕттӕ, республикон рынчындон ӕмӕ ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр зиан ӕрхӕссой. Ӕмбӕстӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм мардысты ракетӕтӕ ӕмӕ нӕмгуыты рӕмыгъдтытӕй. Бомбӕтӕ калыны фӕстӕ знаг ӕрбатыдта горӕтмӕ. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат йӕ раныхасы банысан кодта, Цхинвал хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕфсӕддон командӕкӕнынады уынаффӕтӕ рӕстӕгыл кӕй уыдысты, уый. Ровно 18 лет назад, в августе 2008 года, началась трагедия, которая навсегда останется в истории нашего народа. Мы будем помнить каждого, кто отдал свою жизнь за будущее нашей страны. Мы склоняем головы перед мужеством наших воинов, защитников Южной Осетии, перед российскими миротворцами и военнослужащими, которые в самый сложный момент пришли нам на помощь. Знайте, ваш подвиг, стойкость и героизм навсегда останутся в памяти. Сегодня наша обязанность помнить уроки прошлого и делать все необходимое для мира. Только вместе мы можем привести к процветанию нашу любимую Родину. Она досталась нам самой высокой ценой – жизнями сыновей и дочерей. Вечная память погибшим, вечная слава защитникам Южной Осетии. Ӕрӕмбырдлӕджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ уд чи радта, уыдоны нӕмттӕ. Ӕрвылаз дӕр ӕстӕм августы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуы хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы уӕрӕсейаг салдат Алексей Ивановы фыд Сергей Иванов. Уымӕн ацы бонтӕ сты уӕззау, фӕлӕ уыцы тыхтӕ ссары ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, йӕ хъӕбул ын кӕй нӕ рох кӕнынц. Особые слова благодарности всему осетинскому народу за память о каждом павшем российском солдате. Для меня очень важно знать, что подвиг наших детей не забыт. Их имена чтут. Ваша поддержка, неравнодушие и общая память – это дает нам, родителям, силы жить дальше. Ацы хсӕв дзурын бирӕ никӕмӕ цыд. Алцӕудӕр дзурӕг уыд адӕмы цӕстӕнгас. Рыст цы хъӕдгомы бады, уый зӕрдийӕ нӕ сӕфы, цасфӕнды рӕстӕг цӕуа, уӕддӕр. Мысӕн митингы уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодтой Ирыстоны артисттӕ. Уыдон сӕ зарджыты зӕрдӕмӕ хъаргӕ ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕй адӕмы зӕрдӕйы сног кодтой хӕсты цаутӕ. Ацы номарӕн мадзал у кад ӕмӕ бузныджы нысан, йӕ царды аргъӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн. Мысӕн мадзалы кӕронбӕттӕны республикӕйы разамынад ӕмӕ цӕрджытӕ августы хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл ссыгътой цырӕгътӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны сӕраппонд йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны рухс ном абон мысыдысты, хъайтартӕ кӕм фӕмардысты, уыцы бынӕтты. Цыртыты размӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Мадзал райдыдта уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты раздӕры казармӕйы. Ацы бынат уыд гуырдзиаг ӕфсӕддонты фыццаг нысан. Фидауынгӕнӕг тыхты сӕйраг хӕс ӕрмӕстдӕр уыд сабырад, ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад сифтонг кӕнын ӕмӕ сӕм ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдтӕм гӕсгӕ ӕвналӕн нӕ уыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг Гуырдзыстоны нӕ баурӕдта, фӕмард дзы 70 фидауынгӕнӕгӕй фылдӕр. Йӕ цард Ирыстоны сомбоны тыххӕй ацы ран радта лейтенант Галуанты Олег, йӕ ӕфсӕддон фӕсномыг Амур. 32-аздзыд нӕлгоймаг службӕ кодта Хъахъхъӕнынады министрады развӕдсгарӕн службӕйы. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августы ӕхсӕвы лейтенант уыд цӕстдарӕн пункты, ӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс. Знаджы ӕхстытӕм нӕ кӕсгӕ Олег баззад йӕ бынаты. Рацийӕ хъусын кодта, гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ Цхинвалы рдӕм куыд цыдысты, ӕмӕ лӕвӕрдта знаджы артиллерийы координаттӕ. Ӕстӕм августы райсомы ӕхсӕз сахатыл цӕстдарӕн пункт ныппырх ис танчы нӕмыджы комкоммӕ ӕхстӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй. Делегаци ма дидинтӕ сывӕрдта Уӕрӕсейы хъайтар Денис Ветчиновы цыртдзӕвӕныл. Уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмард 2008 азы. Уӕрӕсейы хъайтары ном майор Ветчинов райста йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Фарастӕм августы уый фервӕзын кодта уӕрӕсейаг журналистты къорды, кӕцытӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады колоннӕимӕ иумӕ бахаудысты ӕхстыты бын. Бирӕ цӕфтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ рынчындонмӕ ласгӕ амард. Дарддӕр делегаци йӕ фӕндаг акодта Тъбеты хъӕумӕ. Ацы ран 80 азы размӕ милицийы сӕрмагонд къорды кусджытӕ тохы бацыдысты гуырдзиаг агрессортимӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз: Къӕбысты Алан, Дзӕхойты Валери, Мӕлдзыгаты Сослан, Плиты Тамаз, Санахъоты Алан ӕмӕ Быценты Гайоз фӕмардысты. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрыны церемони адарддӕр сыгъд удты музейы. Зары фӕндаг Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хуыдтой царды фӕндаг, бирӕтӕн ссис ӕцӕг мӕлӕты фӕндаг. Гуырдзиаг тыхгӕнджыты нӕмгуытӕй фӕмардысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, хистӕр кары адӕм. Сыгъд удты музей ис Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы Зары фӕндагмӕ фӕзилӕны. Уым ныр 80 азы лӕууы 12 машинӕйы, басыгътой сӕ гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ ӕд бӕлцӕттӕ, хӕстӕй алидзынмӕ куы хъавыдысты, уӕд. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны экс-президент Гаглойты Алан дидинтӕ сывӕрдта йӕ ныййарджытӕ августы хӕсты рӕстӕджы цы ран фӕмардысты, уыцы бынаты. Церемонийы хатт райста республикӕйы президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. 2010 азы ӕстӕм августы гуырдзиаг хӕстонтӕ уӕззау бронетехникӕйыл Тъбеты хъӕуӕй бахъавыдысты Цхинвалмӕ ӕрхизын. Сӕ размӕ ӕрлӕууыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады развӕсгарджыты къорд ӕдӕппӕтӕй фараст адӕймаг. Кӕд ӕмӕ знаг нымӕцӕй ӕмӕ техникӕйӕ фылдӕр уыд, уӕддӕр сын бантыст сӕ бауромын, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы уӕззау цӕфтӕй фӕмардысты Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт. Сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Уацамонгӕйы орденӕй. Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Инал та фӕмардысты 12-ӕм скъолайы цур. Абон хъӕбатырты цырты цур сывӕрдтой веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ. Церемони фӕцис Итраписы хъӕуы, уым ссардтой майор Владимир Едаменкойы рухс ном. 2010 азы 9 августы хъайтар уӕлдӕфӕй хъахъхъӕдта 50 ӕфсады уырыссаг ӕфсӕддонты танчы колоннӕ. Хъыгагӕн ын йӕ хӕдтӕхӕг спырх кодтой гуырдзиаг хӕдтӕхджытӕ, ӕрхауд ацы бынаты. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтары ном. 2011 азы та Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ майданӕй. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Гудзабары хъӕуы дидинтӕ сӕвӕрдтой 80-аздзыд Алексей Ивановы цырты раз. Уый фӕмард 2010 азы августы йӕ хӕстон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Мадзалмӕ ӕрцыдысты хъайтары фыд Сергей Иванов ӕмӕ йӕ хо, республикӕйы разамынады минӕвӕрттӕ. Ӕвзонг ӕфсӕддон дӕлхӕйтты ифтонг кодта бастдзинадӕй, равдыста ӕцӕг хъӕбатырдзинад. Тынг ӕхстыты бын хъыгдард хӕххытӕ сног кодта ӕмӕ арвыста ахсджиаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ фӕстаг уысмты онг Алексей дарддӕр кодта йӕ тох ӕмӕ фервӕзын кодта йе мхӕстонты. Алексейы фыд Сергей Иванов ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ фыдохы мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Знаджы нӕмыг нӕ ауӕрста никӕуыл, йӕ амӕттаг кодтой чысылӕй стырӕй. Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы хъайтарты хсӕн уыд хӕрзӕвзонг лӕппутӕ дӕр. Уыдон нымӕцы 80-аздзыд лӕппу, Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусӕг Мӕлдзыгаты Сослан. Мӕлдзыгаты Сослан у 2010 азы августы хӕсты ӕрыгондӕр хъайтартӕй сӕ иу. 80-аздзыд лӕппу куыста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны фӕмард йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ. Ногхъӕумӕ хӕстӕг ОМОН-ы ӕндӕр тохгӕнджытимӕ иумӕ ӕнусон ӕрцыд йӕ ном. Бетъирыл уыдыстӕм, шофер нын Джиоты Роин уыди, наводчик нӕм Мӕлдзыгаты Сослан уыди, гранатометчик нӕм Къӕбысты Талон уыди ӕмӕ мах афтӕ нӕхӕдӕг уыдыстӕм. Хайон куы схӕццӕ ӕд нӕ Бетъир цъус дӕлдӕр тӕвд кӕнын райдыдтам ӕмӕ хайон куы схӕццӕ стӕм, ам уже бынтондӕр лӕудимӕ. Ам лӕудыстӕм, бынӕттӕ сахстам нӕхицӕн, куыд нӕ бон уыди, афтӕ ӕмӕ афтӕ чидӕр гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ техника уже ӕрбахастысты. Нӕ уӕлийӕ дӕр ма лӕудис мах лӕппутӕй группа, ма нӕ дӕлийӕ дӕр лӕудис. Ма Витайтӕ та, Джиойы Витайтӕ та мӕнӕ фӕндагӕн иннӕ фарс лӕудысты. Шофер уыдтӕн, Мӕлдзыгы Сосик, Сослан та наводчик уыди. Ам уже апырхытӕ стӕм. Ну, апырхытӕ стӕм, алчидӕр йӕхи бынаты сбадти, йӕхи бынаты лӕууыди. Быдыры уыдыстӕм мах йӕ экипаж. Мӕ быдырдыгӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ фӕндагӕй ӕрхызти, ӕмӕ танк аусырдыгӕй фӕндагӕй ӕрсыди. Быдыр дӕр ам мӕнӕ зынди фӕндагмӕ дӕр зынди, мӕ фехста танка. Йӕ хуылфы бадтыстӕм, мидӕгӕй ничи ницы кодта, фӕлӕ уже йӕ ныхмӕ дӕр нын бирӕ низты. Иу гранатомет нӕм уыдис, Къӕбыстолон. Мӕнӕй фӕндагмӕ рахызти, фӕндагӕй йӕ иу сыллӕрхст ракодта. Фӕстагмӕ рахызти, ам-иу ӕрбарог кодта, йӕ рорги лӕудимӕ, фӕлӕ ничи кодта. Ничердӕм ницы. Ӕддӕр ссыди, сабыргай ссыди. Стӕй уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыди сабыргай. Отхудгонд сарӕзтам мох дӕр дзы гыццыл искуы. Нӕ уырдӕм цыдтой мӕнӕ уырдӕм. Сӕфтӕ дӕр, зиӕнттӕ дӕр, мӕлдзыги сосик дӕр нын фӕсӕфис. Амарди дӕр. Хсата кошадис тобите фӕндагыл нӕ сразу же экипаж дӕр на сосикте дӕр Роздастана сразу фитчог ӕхст сабетер фитчог фехстой. Инофта мохтарча фидастан карижи индортаджи до изармена бозоттам шту шолмофтартын белыстам илдар пункт сборон дисе бозона. Августы райдиан традицион ӕгъдауӕй свӕййы хӕсты хъӕбатырты ӕмӕ амӕттӕгты мысӕн бон. Сослан райгуырд 1989 азы 2 июлы Цхинвалы. Ахуыр кодта ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Хӕст куы райдыдта, уӕд ыл цыди ӕрмӕстдӕр 18 азы. Фӕлӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ, Сослан 3 азы куыста иууыл цӕттӕдӕр барадхъахъхъӕнӕг дӕлхӕйттӕй иуы. Йӕ сабибонты бӕллыд ОМОН-мӕ бацӕуын, ӕмӕ йӕ нысан йӕ къухы бафтыд, скъоламӕ куы ахуыр кодта, уӕд. Къухы шудис тангойных мауи найдар нам нишудис виос, фӕлӕ нӕм шуди уыдон уже куы фестӕвӕд. Фӕстӕдӕр ахызтыстӕм гыццыл лӕусырдӕм. Нын уже шафтадар намадис джиотероине шафашис куште Сослан фашафис мана зиянта тафесте Къабысталан, Санакъуталан, Быценты Гайузмӕ Мӕлдзыгаты Сослан. Мӕлдзыгаты Сослан нӕм ӕрбацыдис, бынтон гыццыл лӕппу уыдис, афтӕмӕй скъоламӕ ссыдис ӕрма йӕ выпускмӕ дӕр ОМОНӕй рацыдис. Сӕ нӕнусы рӕстӕджы хӕсты размӕ нын дӕлӕ Зауырдыгӕй учебный занятийтӕ уыдис мӕ йӕ выпускмӕ уырдыгӕй рацыдис. Нӕзивӕг лӕппу уыди куысты мидӕг, мӕн афтӕ журын дӕр ын ничи хъуыди, куыд фӕзӕгъын байдон, чырдаг ныхас алчидӕр ӕмбӕрста мӕ йӕм сыхӕстӕ хаудта, йӕм ӕмбӕлди дон арызта. Июл кӕстӕр уыди. Ну, тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кодта, тас дӕр ын нӕ уыди. Сфӕндӕр ын загътой, сфӕнды ныхасмӕ дӕр, сфӕнды приказмӕ дӕр. Ницӕмӕй тарсти, ницӕмӕй тарсти. Цыма йын цыбыр царды рӕстӕг кӕй уыд, уый кӕй зыдта, уыйау Сослан ӕдзухдӕр кодта тагъд. Тагъд кодта цӕрын ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ адӕм сӕ зӕрдыл дарой йӕ хорз хъуыддӕгтӕ, йӕ фӕлмӕн митӕ, йӕ сыгъдӕг худтӕй. Сослан уыд бинонты кӕстӕр, уарзон ӕфсымӕр йӕ дыууӕ хистӕр хо Ванда ӕмӕ Ландӕн. Августы мӕйы фыццаг бонты Сосланы дӕр йӕ дӕлхай иннӕ уӕнгтау рахизын бахъуыд уӕлӕмхас радгӕсты графикмӕ. Йӕ бинонтӕ Сосланы хӕдзары арӕх нӕ уыдтой. Хаттӕй-хатт-иу хӕдзармӕ слыгъд, цӕмӕй йӕ дарӕс раива ӕмӕ тагъд исты ахӕра. Хӕстӕлӕ никуы зыдта, алыхатт дӕр размӕ хиппӕрста, куысты мидӕг, хӕсты размӕ дӕр афтӕ куы куыстат дӕр. Никола визовыдаид, сфӕндыдаид дӕр, куыд хъуамӕ уый балыгъдаид. Хъыгагӕн хӕсты дӕр афтӕ рауади. Дӕр йӕхи размӕ размӕ тасыди ӕмӕ афтӕ фӕсӕфысты. Фӕзиан и мӕгуыр. Алыхатт дӕр уыди размӕ сӕг, фӕстийӕ лӕууын нӕ зыдта. Кӕм-иу рухс уӕд. 9 августы аластой Дзӕуджыхъӕумӕ. Ничи ӕнус бахаста мадӕн йӕ лӕппуйы мӕлӕты тыххӕй фехъусын кӕнын. Сосланы бавӕрдтой Цӕгат Ирыстоны Михайловскы. Цыма ӕмдзырд бакодтой, уыйау, чи ӕдзырдта, уыдон иууылдӕр дзырдтой, уый кӕй уыд ӕцӕг ирон лӕппу. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ уыд диссаджы куырыхон зонды хицау. Сослан та уыди мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Мӕ мыггагӕй уыди. Мӕ тынг хъуыды кӕнын, куыстмӕ куы ӕрбацыди, уыцы бон дӕр. Уыди Соми кӕстӕр, иуылдӕр йӕ молодой лӕппутӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ Сослан афтӕ именно уыди хӕйрӕг лӕппу. Устытӕм нӕ куы ӕрбастой, уӕддӕр йӕхи тыдта размӕ. Зосӕвджан, Зосӕвджан. Уым афтӕ визовтӕм дӕр, кӕдӕм фӕнды дӕр-иу спортмӕ дӕр. Уыди дзӕбӕх цӕттӕ лӕппу уыди. Мӕнӕ Мӕлдзыгаты Вале, Схуырбаты Мурат, уыдон та мӕнӕ СПГ-йы рӕсугъд фӕзиан ис Хӕбӕлатӕй Гоча хуындис, фидар махмӕ куыста. Хъыгагӕн, фӕзиан ис мӕнӕ ӕрӕджы. Мӕ уыдон та мӕнӕ гыццыл дӕлдӕр ам лӕудысты СПГ-йы рӕсугъд уыдысты, мӕ СПГ-имӕ лӕудысты мӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон уыди мӕ сӕ къухы сты снарядтӕ, уыдон иуылдӕр бахас кодтой, иуылдӕр сӕ фехстой, стӕй мӕнӕ Вале йӕхӕдӕг дӕр фӕсӕф ис. Мӕ Схуырбаты Мурат абоны бон мӕнӕ хицауады охранӕйы кусы. Мӕ ам стӕр машинӕ сӕм бахаудта, уыцы машинӕ лӕсӕвӕрдтой мӕ, больницӕмӕ арвыстой мӕ. Дохтуртӕ сыхъуыди сарӕзтой, фӕкастысты. Стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды уыцы дохтуртӕн дӕр. Уыцы ӕвзӕр уӕззау рӕстӕг ахӕм мах цӕуын федтам, сӕ къухы дӕр ницы уыди, сӕ бынат дӕр подвалы цыдӕргъуызон условиты уыди, фӕлӕ сӕ бон цы уыдис, уый мӕн афтӕ сагӕй дӕр мӕнӕ кӕд геройтӕн балуадзӕм, уыдонмӕ дӕр нӕмӕнгӕй ӕмбӕлы. Йӕ бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр аргъ кодта йӕ командир Цхуырбаты Мельсӕн. Йӕ мысинӕгты Мельс зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм кӕстӕр уый ныры онг дӕр никуы федта. Афтӕ зӕгъы сывӕллон дӕр, ну, сывӕллонӕй взрослый дӕр уыдис. Вроде лӕстӕ цъус уыдис, нӕ фӕлӕ мӕхстӕ уже никӕмӕн нӕ подражать кодта, ницы мӕнӕ уыдис, мӕнӕ дӕн, ницы сыдӕн, ӕйдӕн. Шингӕнаг уыдис. Алцы шин бахӕс кодтой, дыккаг журн нӕ хъуыдис, сразу ялыгъдис. Уӕддӕр дам маразин адӕм уыдон уыдис. Йӕ бетери хуыдтаид ласточка. Йӕ рангуытӕ сӕхӕстӕ йын кодтой, коммӕгӕсӕг уыдис. Афтӕ хонӕджын дыккаг ныхасӕн журн нӕ хъуыдис. Нӕ зивӕг офтӕсту мӕнӕ тарст фӕтарса истӕмӕ исдӕр охамиды нӕ куыдзӕн охам извилинай нӕ. Мӕлдзыгаты Сослан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ орденӕй. Стӕсаздзыдӕй уыд хистӕр сержант, сси хъайтардзинады ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Фыдохы бон республикӕйы уагъд цӕуы мысӕн мадзӕлттӕ Знауыры районы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты размӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ иу уысмӕ алӕугӕ ссардтой хӕсты амӕттӕгты рухс ном. 2008 азы райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, чи тох кодта нӕ фыдбоны знаджы ныхмӕ, уыдоны рухс ном ссарынӕн Знауыры районы цӕрджытӕ ӕрбатымбыл сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты размӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ ирон лӕппутимӕ иумӕ бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ йӕ адӕмы. Ацы трагикон бонтӕ мах рох никуы уыдзысты. Районы администрацийы къухдариуӕгады ӕмӕ цӕрджытӕ цырты размӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Махӕй рох никуы уыдзӕн нӕ адӕмы хъайтардзинад, куыд зын нын уыд тох кӕнын, фӕлӕ куыд бырстам размӕ, цӕмӕй знаджы ма рбауадзӕм ӕввахс нӕ паддзахадмӕ, ӕмӕ мах абон стӕм сӕрибар хӕдбар паддзахад, цӕуӕм размӕ нӕ сомбонмӕ фидар къахдзӕфтӕй. Ӕстӕс азы размӕ 2000 азы хом мӕнӕ бирӕ алчидӕр ӕвӕццӕгӕн сӕ фылдӕр иуылдӕр ӕвдисӕнтӕ сты не знӕгтӕ нӕм сӕ хуыз ӕрбацыди, кӕсы арызта Ирыстоны зӕххӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕнчохтӕ чистая поле. Фӕлӕ та сын нӕ бантысти. Мӕ хъыгагӕн, хӕст хорзӕн никуы вӕмбайдава. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕдӕй, нӕ хъайтартӕй абон бирӕ нал и. Уыдонӕн хъуамӕ сӕ рухс ном алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм мах, мӕнӕ шы кӕстӕр фӕлтӕри кӕвдун алы хатт дӕр хъуамӕ зоной хӕфсы историа кӕсы, уымӕн рух кӕнӕн нӕй. Уышы хӕст райдыдта раздӕр дӕр, дыууӕ сыппӕрӕм азы дӕр. Кӕд алчидӕр хъуыды кӕнӕд холизӕр дӕр, кӕм райдыдтой хсын, кӕм, чи фӕзиани мафтӕйцӕ, иугай куы банымайат 2008 азмӕ, дӕрджы бирӕ адӕм фӕхъуыди. Мӕхӕдӕг дӕр къулун дарӕс дарӕг уыдтӕн, дыууӕмӕ сӕджазмӕ сыди. Ме мбарын ӕфсӕддоны кӕхца, стӕй та иннӕрдӕм, уӕд алчидӕр ӕмбары хӕст хӕст у, фӕлӕ мӕхи сӕстӕй куы федтон хӕдтӕхджытӕ куыд ӕрбатахтысты, грады снарядтӕ фынӕй адӕмыл куы мбӕлдысты, кӕстӕртӕджы куы зиан кодтой, адӕлӕг бамбӕрста, ай хӕст ногой геноцид. Ӕнӕ къабанчы скуынӕг кӕнынмӕ гыццылӕй стырӕй зӕрондӕй. Кӕстӕр фӕлтӕр бакастысты хӕсты тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Повзрослев, свидетельствую, дети, услышьте горя истинную суть. Они кричат о боли всей планете, они за правду, их не обмануть. Хъынцъымгӕнӕн митинджы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъайтар фӕсивӕды ӕдзард удты мысыны охыл ссыгътой цырӕгътӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы дӕр мысыдысты 2000 азы хӕсты цаутӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрджытӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ, ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ ссардтой хӕсты амӕттӕгты рухс ном. Рӕстӕджы цыдимӕ бирӕ цыдӕртӕ ферох вӕййы, фӕлӕ 2000 азы августы бонтӕ абон дӕр цӕрынц алы адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр. Ленингоры районы администрацийы кусджытӕ, организациты минӕвӕрттӕ, стӕй бынӕттон цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты Ленингоры поселочы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕны цурмӕ, цӕмӕй 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон ном ссарой. Мемориалы раз ссыгъдысты цырӕгътӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сын иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой сӕ рухс ном, сывӕрдтой дидинтӕ. Экраныл хӕсты нывтӕ адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сабырдзинад ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕхх чи хъахъхъӕдта, уыдоны хъӕбатырдзинад. 2010 азы август ӕнустӕм фӕдих кодтой нӕ истори раздӕр ӕмӕ фӕстӕдӕрыл. Ацы хӕстон бонтӕ систы карз фӕлварӕнты рыст ӕмӕ зианты рӕстӕг. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз банысан кодта, зӕгъгӕ, абон мах ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй ссарӕм уыцы трагикон бонтӕ, йӕ цард кӕмӕн аскъуыд, уыцы сабыр цӕрджыты, хъахъхъӕнджыты ӕмӕ ӕфсӕддонты рухс ном. Пришли сюда на это памятное траурное мероприятие, чтобы еще раз, 18-й раз вспомнить те ужасы, которые случились в ночь с 7 на 8 августа 2008 года. Спасибо вам, что вы пришли и чтите, чтим вместе эту память. Эту память забыть никогда нельзя. Никогда мы ее не забудем, потому что это наше прошлое, к сожалению, тяжелое. Уыцы рӕстӕджы фидар чи фӕлӕууыд, уыдон хъӕбатырдзинад нӕ зӕрдылдарӕн уӕд ӕмӕ ӕнустӕм нӕ зӕрдӕйы баззайӕд, бафтыдта ма районы сӕргълӕууӕг. Первый, кто принял огонь, это были наши простые осетинские парни, наша армия, наше ополчение. Да просто парни, рядовые, обычные парни. Мы выстояли, несмотря на огромные потери. Рӕстӕг цӕуы, фӕлтӕртӕ ивынц, фӕлӕ уыцы августы трагикон фондз боны баззад нӕ хъуыдыйы. Горӕт йӕ фынӕй фехъал. Бомбӕтӕ калдтой нӕ сӕртыл, знаг та ныррацыди хинӕй. Сафы Ирыстон йӕ фырты. Ныккӕндтӕм лидзынц нӕ адӕм. Уынгтӕ сты йемыдзаг мӕрдтӕй. Сабитӕн хъуысы сӕ цъӕхахст, хъуысы сӕ марой нӕ мӕдтӕн. Стырӕй, чысылӕй нӕ марынц. О Хуыцау, сафӕм цы фӕдӕ? Вдисынц хъайтардзинад фырттӕ. Бахиз сӕ, бахиз мӕлӕтӕй. Ацы бонтӕ ӕнӕхъӕн районы уагъд цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Адӕм судзынц цырӕгътӕ, дидинтӕ ӕвӕрынц мысӕн бынӕтты. Цъинагары хъӕуы дӕр мысыдысты, чи фӕмард, уыцы сабыр цӕрджыты ӕмӕ ӕфсӕддонты. Нӕ иумӕйаг хӕс у ацы трагедийы амӕттӕгты мысын, сабырдзинадӕн аргъ кӕнын ӕмӕ алцыдӕр аразын, цӕмӕй историйы ахӕм трагикон сыфтӕ мауал сфӕлхаттой. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Фарастӕм августы нӕ республикӕйы уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 2. Дзауы районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 18. Къуаисайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 16. Ленингоры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 21. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 21. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.